Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam nga intay ilingad itinagan a Jade at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada May Pablo kan Jan Pablo iti Taiwan. Advance happy birthday to my only daughter Julie Ann Prestosa Bartolome of Isabela State University, Kawayan Campus from Juliet Bartolome. Makablaawan dagiti workers of Chongsan Baguio kan La Trinidad Benguet, lalo ni Lakayko from Kerubin Shuk. Shout out kada Jean Love JGB iti Kuwait, Chelaija Abad iti Malaysia, kan Jezreel Gasmin iti UAE. Anak ko Adamisi kan Gian Saladino, amin at taga-Ilagan City Isabela, ng Runati Family Saladino kan Tabunan Family, kakabsat kan Katuganga, kastamot nila Kayko June Saladino from Maylin, Tabonan. All my friends here in Hong Kong kan kabsat ko ijay UAE ni Rochelle Kainglet, kan amin akapamilyak dita Santiago City Isabela, kastamot ti Corpus kan Kasuga family from Rowelin Corpus. Happy birthday iti anak ko ani Sherry Ann Punsalan from Cathy Malana iti Hong Kong. Dagiti anak ko nga aday Spain from Leonor Bautista iti Benalunan. Mendoza kan Alubba family iti San Andres Santiago City, kan Manuel family iti Banawag Santiago City from Judith Aloba iti Singapore. Shout out kada Waylans Wakdisan, Eric De La Cruz from Maribeth Palingayan.
Pangamaek ani Jody Pajarillo kan Auntie Christy Pajarillo. Kastamo ti kabsat ko ani Carlos Bulusan Jr. kan Mrs. na ani Vanji from Nap Bulosan. Makablaawan dagiti Telecom Electrician Group isuda Angelo Tambo, Alex Busel, Purves, Nausad, Chacha, Salamudin kan Engineer Henry Valdez. From Ronel Fernandez iti Jubail, Saudi Arabia. Friends ko dito'y Bigo Group ni Shane ti Taiwan, Baby dita Singapore, ni Norma, Ira Kabib, Nahid, ken Rocky dita Saudi Arabia from Francine Dayagon. Anak ko ada Miles ken Maris ken lakay ko ani Nomelito Concordia dagiti dadakkel ko from Maricel Concordia. Makablaawan ni lakay ko ani Efren Bawa ken anak ko ani JR ken Lourdes Bawa ti San Bonifacio Burgos Isabela from Maria Dolores Bawa. Shout out kan ni manong ko Natural Agaluus kan ti asawa na ani Elma kan ni Inning from Arnelson Agaluus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jade. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Jade. Nakurapay laang ti adda pa nagbiag mi. Katsyak tinamnamaan dananang a makatulong kadakwada. Adanobyak manang iso ni Angel. Agnanaed iti kabangibang nga ili. Kas kanyak nakurapay laeng met ti biagda. Kat gaputa iso ti inauna, isumat nga rod tinamnamaan da a makatulong tapno maiyaon iti rigat ti pamilyada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawan kami paylaeng iti 18, Manang Emmy. Apa niya may taditi balayo? Katawan mat gayam dananang kang tatang mo. Talagang awan da. Napanday tayong tikabsat ni tatang. Sinarong kaaranda ta, kagap-gapo na ito ospital. Kasta ka di? Itulod na ka rodan. Kababain, ama no masangputandak dito eh. Rabiin ton no makasangput da. Di mo kadi kayat, ta solo tati balay. Makapagin istorya tayo tinapao. Ama no siyak mo ti marabyan. Sigurado nga tanak ni tatang. Saan? Itulod kan to inton mo damdama. Apay, di na kadi kayat ang makadwa? Apay katasaanan. Siyempre, kayat ko amangan no. Angel, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Jade. Kaya't kung ay parik na no kasano ti panagayat ko kan ka. Jade, amangan no mailawan ta. Anya ko ma, ay ayatan naksaan ka di. No kasta nga rod. Kaya't ko apanak nagkamat. Jade. Apya dito'y pati kaya't mapagkitaan ta. Mabalin mat amapan ka pa siya rin balayo ah. Nasaysaya at dito yan. Tapno makapagsarita ta na imbag. Ni, kasla seryoso ka lao na ya. Anya ka dito ibagamay ah. Jade, talaga ka di nga iayatan nak. Anya ka di asaludsod na ita. Siyempre ay ayatan ka ah. Apay, agbayag taaya no saan kang ay ayatan? No kasta nga rod, agkasartan. Anya? Ni, Angel, obing tapay unay tapnog pamilya. Kan may sa, agpaadataan naman di pamilyata, tapno mayawon da itirigat. Apay kada kastamutan ti ibagbagam. Kaya't ko lang ti agsigurado, nupod-numot lang ay ayatan nak. Anya? Saan ka di pa lang umdas dagiti ipakpakitakin ka?
Ay ayaten ka unay-unay, Angel. Aguray ka man? Kaslad na kayat mo nga ibaga kanyak. Jade, Anya dayta, ibaga mo na. masikugak sa Jade. Anya, sigurado ka? Amangan mo't nung nadelay ka laang. Jak masigurado. Italaadyak nagbinulan. Isa umadanaganak. Agkalay satan, Jade. Angel, sana kas ka rin natin ibagbagham. Sigurado nun tapay. Sa tanto ag panunot no anya ta aramiden ta. Anyang aramidan. Amangan no. Saan, Angel? Anyaman ti mapasamak. Itakdar ko ti dayaw mo. Ang baya masyak ta agaramid iti pamuspusan. Jade, Di ka pa agpadpadlaw. No talaga masikog ka. Siyak ti mangibaga kadakwada. sigurado ka kadi. Amok akagura data dagiti dadakkel ta. Numaamuan dati kinapudno. Di ka madanagan ko nakmet. Bayam asyak ti agaramid iti pamuspusan. Ngayawan ti klasim ita anak ko. Tulungan nakman ijay talon tapno malpasin tar aramidag ijay. Tatang, kumusta mo ti panagadal mo nga Jade? Igaid mo ti agadal Amumot ni karkarigatan mi kaninanang mo ti amin tapno mapagturpos da kalaan. Tapno matulungam tumot dagiti kakabsat mo. Di kayag na nagtatang, aramidag da ita. Kasano nga ta? Nukilata ng asawa kita tatang. Ay, di ka mangrabrabak iti kasta anak ka. Amam noan niya ti daw-dawatakan ka. Iso ano mapasamak ti kasta, pumanaw kalaangan di ti balay. Seryoso kayo tatang? Pagtalawon dak di ti balay? Tadi mo tinungpal ti karem. Iso adi mo padpadasan anak ka. Talaga pagtalawon ka dito'y balay. Jade, talaga masikugak kun. No kasta, masapula panunutan ta no niya tinasayat na aramiden ta. Masapul nga ipakamutan ka dagiti dadakkel ta ti kasasaad ko. Saan, Angel? Saan na mabalin? Amo ka saan dan ta amaawat tinapasamak. Nangrunak at jagundaway nga imparipirip ko kun ni tatang. Akasano nga no makiasawa kitan. Tisungbat na. Pagtalawon na kanulangan na balay. Kasano nga Roden? Baya masyakdag panunot iti pamuspusan. Di kag nanag Angel. Ay ayaten ka. Kat di kan to baybean nga oran niya pa iti mapaspasamak. Mabutbutengak Jade. Di tantumot ngamin nagtanang. Nagpailuyos tamot ngamin iti marikrik nata. Da ito itantibungan na. Adda ditahan. Alangan mo tabaybean ka. Ora agpadat ang ubing pay. Aramidin tanan niya tirumbang ama aramid. Nagbunga ti panakailawan mi manang Emmy. Agbalin kamin anaganak uray ubing kami paylaeng.
Nagrigat ti sitwasyon mi. Gaputawan pay laeng kabailan mi amang bukal iti pamilya. Saket agpada kami ken ni Angel, ada kami tinamnamaan dagiti dadakkel mi amang yaon kadakwada iti rigat. Sapay adaday dinasao kanyak ni tatang, ano mga sawa ak adagos, nasaysaya at lakanon nga agtalaw akon iti balay mi. Total, awan matlaengen ti maitulong ko kadakwada. Naglabas ti sumagmamanong aldaw, gapu iti buteng ko, ken amok asaan da maawat tinapasamak kada kami ken ni Angel, nagdesisyonak nga ruden para kada kami. Anya ti kunam, Jade? Agtaray talangan, Angel. Anya? Sigurado ka kadi iti daytang aramiden ta? Wan, Angel. Awanin ti sabali pa pamuspusan. Diyak kay tamayadayo ka kanyak. Sa dino ti papananta? Hinawagak na igit ko Aselya. Impalawag ko kunkuhan ti sasaadan ta. Ada ka na amuna iti lugar da nga kasapulan iti driver. Imbagak nga ijayak langan nga agtrabaho. Kat impakpakaasik kunkuhan na. Ano mabalin? Makipag naitapay langan di balay da. Kasano akon ngay? Pagsaritaan tayong tulangan no nakagtuntan iti lugar. Ti importante ita. Makapanawtan dito eh. Sige. No dayta ti pangadeng mo. Sika ti masurot. Orayan kayo doon rabi iti terminal ti bus. Agannat ka ha. Tapno di da ka masukalan. Orahayin kayo doon rabi Angel. Naimbangal daw yan, ti. Ada kamin. Aywan, isugayam ni Angel. Ti kaya nayat ko. Naimbagngal daw yu, auntie. Agmano ak? Kasyan na ka ti Diyos. Anyan da ito ang napasamak kada kayo. Apay ngamin adi kay nagananad. Pasensya kayo lang man, auntie. Ta dito tinagkamangan mi. Awan nga minanta mo kapangipanak ka na Angel. Kat, anya nga iti plano yu ita. Sumrul ka kiti bagbagayong agkasapulan iti driver, auntie. Masapol nga agurnong kami para iti panagpas nga ito na Angel. Anya laengen nga iti mako na dagiti naganak yun no maamuan dati inaramid Joe. Ay na, naguubingan kayo pa'y laeng. Saan kayo nga nga agbabawi iti naramid Joe? Auntie. Saan to apulos, auntie? Ay unay ni Angel. Takdaran mi no anyaman da ito'y anaaramid mi. Nasaya at mutkit ni dayta kapanunutan nyo ah. Sige, tulungan ka iti bagbagak at trabaho, Jade. Amok unay ni Senyora Gracia. Iso nga amok maala ka adagos akas driver na. Agyaman na kanti. Inton bigat, kadwaan kanto iti balay ni Senyora Gracia. Jade, mabut-butengak. Amang ano birbirukan datan dagiti naganak ta. Sigurado day ta, Angel. Ngam amok, numaamuan ni tatang ang nakasikugak. Pulos sa saan da ko na birukan. Isungor nga inununa ako ni tatang. Ta sigurado pagtalawon nak. Jade. Maamuan daman tinapasamak ka data. At least, amuda at tinakdaran ta tinaaramid ta. Ti panunutan da ita, kano kasano may sakad ta ti panagbiag ta, nang runak at masikugkan. Agyaman ta dinak binaybayan, Jade. Aramidak ti amin, tapno mataktarak amin nga inkarit kan ka Angel. Narigat ti mga rugi. Ngam, amok amalasatan tamot lang ti amin. Anusan ta, nanyaman dagiti dumtang panubok ka data.
Aganos ta, Angel. Agyaman na kititulong yo, Auntie Celia. Awan anyaman na barok. Tinapatag adan panggedam. Adan pangalaan nyo iti pagbiagyo. Anusan da kami pala kumama kipag na dito'y balayo, Auntie. Sana bale, ada ni Angel at tumulong ka da kayo dito'y balay. Total, mabayag tupay mo, santo agpas ngay. Tulungan kayo aginggat ka ba ilak barok. Basta saya atom ti trabahom ka ni senyora. Kaano laang api mo sa iti asawa na, iso at talaga akasapulan na ti driver. Ado nga min tinegosyo na anaskan nga asikasun na. Talaga amarigatan, itataawanan ti asawa na. No kasta, balo gayam ni senyora, Auntie? Wan, iso nga anusam ti trabahom. Naparabor damot ket di, kan nasaya at da, iso asaan ka nga agdanag. Tinapatag, Auntie, adan trabaho ko. Talagang aramidog ti amin. Tapno maipayak iti naranyag ang masakbayan ti buklin mi a pamilya ka ni Angel. Aramidog ti amin. Tapno maipaay kumot ti amin na kayat ni Angel. Talaga nga ay ayatom ni Angel anya, Jade. Nag-asat ni Angel, tauray ubing kayo pay laeng. Ar-aramidom ti amin. Tapno matakderam ti naaramid jo ka ni Angel. Gapu itinalaos a panagayat ko kani Angel manang Emmy. Nakasagana akmat nga rod ang mga ramid iti amin. Tapno agbalin a komportable ti kasasaad na iti sidong ko. Sinaysayaat ko nga rod ti panagpaay ko a driver iti amamo ti ikit ko. Iti nagkamangan mi a lugar. Iti panagpaay ko kani Senyora Gracia. Nadlaw ko ti kanayon a kinaliday na. Kat amuklatan, agapuday ta iti kaawanan ti asawa na. Kas driver namanang, da kami nga road ka ni Senyora Gracia ti kanayon nga agkuyog. Kat gaputa makunak a nagagatak met, nagbalin a naparabor kanyak ni Senyora Gracia. Angel, adda akon. Oh, apay ang nagaduman ng tiimot mo. Anyaman dagitan. Idi kalman, nagaduman nga inyawid mo amakmakan. Siyempre, jaketa maikon ka diti balay. Iso kayat kung ado ta abastom amakmakan. Tapno no mabisin ka, ada madadaan na ka nam. Narigat mo't akaanak-akaan. Ang mga ano dumakkelmot nga hustot ni baby iti tiyan ko. Okay lang na ita. Adayo pa mo ti kabulanam. Kantap no napigsa ti bagim. Kan nasalunat ni baby ito unog ti tiyan mo. Agyaman ak, Jade. Talaga asa anak ang nagkamali asimurot kan ka. May saka a responsable nga ama. Kaya't ko apanagnakan kan ka. Akabailan kayo abiyagan ka ni baby. Kan saan ka nga agbabawi asyak ti pinilim nga ayaten. Wan angam sobra-sobra mo tantiyaw awid mo. Basit lang mo ti sweldom. Nung kanayon nga ado ti imot mo nagaw-awid ka. Ik-ikan na kami ni senyora iti kwartak no kasi nga adayo ti papanan mi. Kasla extra allowance ko kanon kan kuana. Say-saya atam nga ro ti trabahom Tapno saan akababain iti amom, Jade. Wen, Angel, di ka madanagan. Ay, un gayam. Inton bigat.
Amang ano medyo maladaw ang agawid Tamapan kami kanudyo probinsyang ayan timay sa negosyo ni senyora. Sige, basta aganad ka iti panagmanehom, Jade. Parbangonan itay sumangpot ka. Napuypuyat ka, Jade. Ay, wen nga rod. Mariknak pa lang ti banog ko iti panagbiyahe mi iti kalman. Saan ka kadi asumrek ita? Intod bigat ton. Awan lakad ni senyora ita. Isa nagpakadak pa lang, adyak sumrek ita. Nasayaat mo't nga rod, tapno makainana ka mo't. Ay, wen gayam. Ada surpresa ken ka. Awan ka diti malagip mo ita apet sa? Amok ngam kunak no nalipata mon, gapo iti pan nakakumiko mo iti trabaho. Mabalin mat ay amalipatak. Kastoy apet sa, edi inaklon mo ti panagayat ko ken ka. Tumalikod ka. Ha? Taapay? Basta, sige na. Sige. Para ken ka daytoy. Tanda tinalaw sa panagayat ko kun ka. Isuot ko na. Ha? Nagpintas mo tan akwintas na ito ay? Nangalaam nga iting gatang mo. Amang ano naubos mo tan ti sweldom. Saan? Basta siya kung ti makaam mo dita. Tinapatag, magustuam ti sagot ko kun ka. Kaya't ko launay, Jade. Agyamanak. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mo't Angel. Unay-unay. Saan ka mo't lamaikikan dito'y balay, Angel? Saan ka mo't amabalin nga isurot iti tiyenda na paglaklakwak gapo iti kasasaad mo? Kaya't ko kumamot agtrabaho, auntie, nga masikugak mo't ngamin. Kaya't ko kumamot at tulungan ni Jade. Kumusta mo't nga iti trabaho ni Jade? Nasayaat ka no mo't, auntie. Kanayon la maladaw no daduma. Kas makita yung mo't. Nang runa nagbiyahe da ka no iti amo na. Kasta. Awan ka diti, madmadlaw mo kankwana. Awan mo, tanti. No daduma. Mas daawak laeng. Takanayon nga ado ti awid na nagduduma diti balay. Kan idi na minsan, sinagutan na iti kwintas. Damdamagak nga rod no sa dino tinangalaan na iting gatang na. Kung ano mo tapasaraikan ka no ti amo na iti allowance, no kas di ngagbiyahe da adwa. Diyak kumakayat nga ibagakan ka da ito'y Angel, nga masapol apaliiwom ni Jade. Adda na kaibagakan yak, nga addan sa kano relasyon da Jade kan ti amo na. Anya? Saan nga agpaiso day ta, auntie? Saan ang maaramid kanyak ni Jade ti kasta? Iso nga rod apaliiwam. Di ka kadimas daaw, no pangalalaan na kadagiti it-itad na kan ka. Auntie, mga nuga po iti ayat na maipaay ti amin apakaragsakam. Mga no sabalin tinasumok ni Jade. Mga no tinutupan nan ti amo na tapno agkakwarta laeng. Kasaritak to intun sumangpot, auntie. Dasay-saya at pa'y balasang ko. Bayat ana sa apapay. Kan saan pa'y unay ana ilibsong iti gayong-gayong. Apay akas na tilang, Angel.
Ada ka din nasakit ka? Apay akas lang makasangsangit ka. Jade, talaga ka di nga ay atan nak. Kurang ka di pa'y da gitar aramidak. Kanipapaay ko ka. Tapno mapaniknagak ti panagayat ko, Angel. Agpudno ka kanyak. Diyak kayat ngaglibak ka, Jade. Anya di kahit mo asawa na, Angel. Ada ka di relasyon nyo iti amom. Anya? Anya ka din dayta nga ibagbagam, Angel. Di ko nam siguro. Saan ko amaamuan ti amin? Ngawan ti makaibaga kanya kitar aramida nyo iti amom a byuda. Angel, pakawanin nak. Ano kasta? Budno nga da relasyon nyo iti amom. Awahan. Awon ti relasyon mo, Angel. Manugot iti kayat na. Paragsakag tunggal ka sa pulan, nak. Katukad ti kwarta nga ititad na kanyak. Anya? Kaya't kung amin na maipa iti amin na kasapulam. Kaya't ko maitad ti amin na pagragsakam. Tapno saan ka nga agbabawi asimurot kanyak, Angel. Iso nga manugot iti pagayatan ni Senyora. Nga mapay. Sa anak mo't ngagkit daw iti nalablabas nga may di ka ba alam? Kontento ako no niya ti may papaay mo kanyak. Kanitag balinto nga anak ta. Angel. Sana masapul nga isaldam ti kararwam. May paay mo lang amin ako na mapakaragsakak. Kontento ako no niya ti adakadata, Jade. Amo ka mangrugrug ita pailaan. Isa maawatak no niya ti adda ka sa saad ta ita. Diyak ka sa pangalan dagiti material abanag. Pakawanin na ko, ma Angel. Naaramid ko lang ti kasjay kaputa. Tadyak kaya ta panawan nak. No bilang tagrigat kanto iti denak. Ay ayatan ka, Jade. Makitkitak mo't no kasano ti panagpursigim. Tapno may panagnag mula ang kanyak. Aka ba alamatakdaran ti nagpalin a desisyon ta. Nagkalti ka si ti Diyos, Jade. Amo ka din na tanto baybayan. Pakawanin na kay Angel. Saan na maulit? Tapno mamati ka kanyak. Agi ka takon iti trabaho. Agsubli talangan iti lugar tayo. Kat agkid daw tayo iti pamakawan kadag iti naganak ta. Pumanaw tan iti da ito a lugar. Tapno saan ako na maawi sa nakarkarong agbasol kan ka. Panawan taan da ito a lugar. Nagawid kami nga rod ka ni Angel iti lugar mi, kat nagkid daw kami iti pamakawan kadag iti dadakkel mi manang Emmy. Babaan iti kaasi kan panarabay ti Diyos, napakawanda kami. Nagsapulakmat iti trabahok manang, kat sinaysayaat ko ti trabahok, tapno adda pangalaan mi iti pagbiag mi.
Ita umadanin ti panagpas ngay ni Angel. Kat maragragsakan mo't dagiti naganak mi, amang ururay iti idadateng ti umuna nga apo ko da. Plano mi apagidananan ti bunyag ti anak mi, ken ti panagkalay sa amin ton ken ni Angel. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Jade. Pagayam ko a Jade, makapainlove man ti pakasaritaan nyo ken ni Angel. Uray ubing kayo asimrek iti kasta a sitwasyon ti biag, pinanaknakan nyo akabailan nyo nga isakad ti amin. Pinanaknakam asaan ang maibase iti edad ti panangsango iti responsibilidad. Kat nagasat kamot pagayam ko, takas ka ni Angel ti agbalinto nga ina ti anak mo, kan makatakunaynay mo iti tungpal biag mo. Kanayon nyo adawatan ti tulong tinamarswa, tapno tarabayan na kayo, iti panang bukelyo, iti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi